Ndinenyama negazi njengabantu bonke. Wena ungumoya. Sihambele phambili, Moya Ingcwele. Control my mind. Control my soul, control my spirit. And all that for your glory. In Jesus' name, amen. Amen. Namhlanje imini yemini, bangcwele kaShaza, nesikhulu kakhulu kakhulu kakhulu. Sigqibezela umyalezo oqale yesterday kubantu abasimamelayo kwikhasi lika YouTube. Umuntu ozova le message aze aphinde afune eyayizolo, because asizuba saqala eqaleni. Izolo bengu first day, namhlanje ngu day 2. Njengoba ke simanyelwe lilizwe, bangcwele laseMzantsi Afrika, sise Sugar Bush eMontelefu. Ndiyazithoba kwinkokheli ezilapha, ootata befundisi, ootata, oomama, abantu abatsha, uSunday school, iteam yami itsho kamnandi. Asimlibali uMr Technical okaMzobe, indoda yaKwaZulu Natal. Niyibonile izolo ibibhokile. Hayi, ndaqoma nam namtata makanizizame, koze kuthiwe oyena mpostile nguye. Haleluya. Siyayithanda ke team esebenzisana nami kakhulu, bangcwele. If there's a team engingafuni ukuhlukana nayo, ile team ndihamba nayo. Bandiphethe kakuhle banabantu, and uSathana akasoze angene phakathi kwethu. Ndenza icovenant before ndaqala lemvuselelo, before ndaqala iimvuselelo zonke zikahamba vangeli, I made i-covenant ekuboneni amadoda kaThixo esisokoliswa ngantoni yiteam ahamba nayo. I won't mention names, but amadoda kaThixo apho bebethwa khona, ebebethwa ngeteam one. Iteam ingabikho united, besenza umsebenzi ofuna ntoni? I-unity. Okwesibini, kuhambe kukhona kube khona ukujola setimini. Kungaqaliswa kuthiwa kuyajolwa kwinto enoThixo, libala ngomoya kaThixo. Awuhlali umoya kaThixo ekungcoleni. Ewe kona siyabafundisa i-repentance, siyabafundisa ukuconfessa izono, kodwa asithandi, bangcwele, ukuba kurepentelwe nombulo. Kungarepentelwa imisindo, kurepentelwe ingxwabangxwaba nje zoba singabantu, kungade kuyorepentelwa umbulo sisemsebenzini wentente. Nkosi mayinisikelele. So abana bam, Thixo, ndiyabacela noba uyandongezela abanye, andongezele abantu abanje. Ndingakusohlukana abantwana abakwazi uba uThixo abasebenzise as if badala bebancinci. Ndiyambonga uThixo, nabanye nizababona. Iteam yam ayiphelanga apha, abanye basezikolweni abathe bakhona ngee-weekends, nobona iimbuso ezintsha. So sisebenza ngabantwana abasafundayo nangabantwana abasebenzayo, so that iteam le yethu ibe ingxubevange. Asiyocawe, bangcwele. Abanye baphuma oo-Faith Mission, baphuma abanye kwa-Assemblies of God, baphuma kwii-ministries, kube khona baphuma nge-crèche board apho ndiyikhokhela khona, kodwa andiye ndenze babe baninzi bona. Aba bona baninzi ngaba bakwinkonzo endingakhonzi nazo, so that abantu babone uba ndihambisa ilizwi lomzimba, ndishumayela ikingdom. Ndisekwi-kingdom ke, bangcwele. Ndicela, njengoba bendithetha nge-west izolo, there's a man of God I want to honor. Ndicenga ugcobo lwale man of God. Ayisekho emhlabeni, kodwa ugcobo yalushiya because lolukaThixo. Ndinqwenela uba njengoThixo endishumayelisa, endinike inkonzo yokushumayela kukumkani, the kingdom, I have to honor abakhuluwa bam. I have to honor otata abashumele phambi kwethu behamba ngogcobo lentshumayelo yekingdom. Ndicela ngokuzithoba okukhulu uThixo andibabale. Ndiyalufuna ugcobo lwakhe uThixo ahambe ngalo ngoDr Miles Munro. Ndiyalucela, if angabi nalo andizazi, andoneli mna into entle. Ndiyalucela kuThixo, ndiyalucela kuMoya Ingcwele ugcobo uThixo asebenzise uDr Miles Munro owacrasha neplane ngenxa elwela ubukumkani bukaThixo. Ndiyalucela lwagcobo, noba uDr Miles Munro akasekho, kodwa ugcobo lukaThixo ahambe ngalo ndiyalucela, ndibaleke ngalo de ndiyofika apha suka khona eAmerica. Ndenzela ntoni? Abantu bangacinga ndilwa iAmerica, ndilwa iEurope, andilwe America. There are men of God in America, there are men of God in Europe, I'm aware of that, so that ningandi misunderstand kuthiwe ndilwe iAmerica. Andilwe America, andilwe Europe, ndilwa umoya kaAntichrist ogqame in Europe and America. Ngenxa yaloo nto, allow me to say, may his soul rest in peace. Indoda ebingacompromise ngee-messages ze-kingdom, apho uThixo amphumze khona, may his soul rest in peace. Noba okaMunro wafayo, kodwa iimfundiso zakhe ziyaphila kuthi. Ngoku sizawuphila kuni, because I'll be preaching i-kingdom like never before in the name of Jesus, ngenxa yogcobo lukaThixo awahamba ngalo ngoDr Miles Munro. Nami endibona uThixo endinike the same message ye-kingdom, so ndivumeleni ke ndiyishumele ngohlobo lwam. I'm not mimicking Dr Miles Munro. Ndinendlela mna uThixo andiphe ngayo yoku-expose the kingdom of God. Ndiqala ngaye nje. When uhonorisha i-man of God e-anointed kwi-area ofuna i-anointing kuyo, i-anointing, xa ufuna anointing, appreciate umgcotywa, recognize umgcotywa. Awumniki indawo kaThixo, awumenzi Thixo. When you appreciate intambiso esemntwini, awumenzi Thixo. When you recognize the anointing in a man or a woman of God, you are not praising him, you are not praising her, but what is in him is the anointing of the Holy Spirit. The moment you appreciate the man with whom the Spirit is rested upon, loo ndoda awuncomi yona, kodwa ugcobo olukulo mntu loba phezu kwakho. Nisekhona? This girl ifike nje lapha last year, ne? uJerusalem ndimcele kumfundisi wakhe, but ngoku i-anointing yemfundisi wakhe ikhona kuye, but for i-evangelism, for i-10 crusades, ndimlifte ndambeka kwenye level ebengekabe kuyo unless ubethe bow, surrender under the God that I'm serving. Ne-anointing kaThixo ephantsi kwam iphezu kwakhe. Anizumbona next week, sendiyatsho in advance. Ubonwe apha esenza izinto uThixo ngaye kule crusade. Ufunwe Kapa ngoku uyokwenza iziqwenga using the same anointing, because uye athi xa ifika apha wayi-appreciate, wayirecognize. Aba babini ngabaphakamise nje, bavele balapha ebandleni bona, noma osebandleni automatically by being a member of a church whereby the leader inalo gcobo, uyaziyekela ungabale ngaphantsi kwakho. The moment wena useva the anointed man, uyaziyekela uba ufumana ugcobo lwayo. You don't need even uba uyolithandazela. The shared anointing is upon you. So ndingabaphamisi nje, automatically lonke ninibona sendihamba intente ngoku. Abantwana abo bashate bonke. Wonke umntwana endiqale nanga intente bendihamba nabantwana koongcobo kokugcuba phiphiphi, batshate bonke because ndifuna uThixo umntwana ahambe nam, ambeke endaweni angathi utata uMadikisa wandilibazisa, I'm nothing. Akekho umntwana endihambe naye kwabashatileyo otshate nje, because when you serve i-anointing, the way andithobela. Siyasokola bangcwele, abantu abethe ezi zinto. Ndibashiyile abam eMthatha because basesikolweni, ndafumana yena apha eManfre. So mfana wam, ungasebenzeli imali, ungabi yi-keyboardist yemali. Abantwana bakaThixo abethi keyboard abazi uba le yinkonzo, le yi-worship le. As much basokunika lo mkhomezelo, ungahlali emalini uzodla ugcobo. Akho nto i-powerful njengale. If ukwajonga le nto, mfana wam, you are going far, you are going places. Maybe when I'll be going overseas, khona nayo flight siyoshimana phesheya. Ndisaya phesheya in the name of Jesus. Akarhali wasiphi into ngena epokothini yakho. Haleluya. Sidala kanje xa sidala thina izinto zethu sizidala ngolu hlobo, kanti uMoya Ingcwele uthi ndiyangqina. Ndiyanibulisa babe bangcwele. Njengoba ndithe ndifuna thethe ngobukumkani namhlanje, ndicela ama-intercessors aphakame nje, angabonwa mnyana, aphakame nje kuphela, abonwe ama-intercessors, abonwe ndim kuphela. Cela umuntu ongumthandazi ecaweni yakhe, not alapha ententeni, ecaweni yakho, umuntu ongumthandazi aphakame ngenyawo. Ngoku umuntu ongumthandazi ecaweni, singumzimba ngoku. Abathandazi benkonzo abakuzo ngabathandazi bomzimba. Ya ecaweni yakho uyi-intercessor ka-local wakho, kodwa under this tent uyi-intercessor yomzimba. So ndicela ke nindimamele, ndihambele kuni namhlanje, ningahlala phansi. Mna I'm not an intercessor. Yes, I may intercede xa uThixo ethi mandi-intercede. Mna ndiyi-prayer warrior, ndidila nemimoya ngelo xesha ufuna ndidile ngayo, ndidlule. Intercessor yona iyakwazi ukuthandazela into enye 6 months, thandazela into enye 1 year, 2 years, 3 years, ingaphunyuzwa nguThixo. Mna ndakudlula kuleyo, next sendikwenye. So I'm not an intercessor, I'm just a prayer warrior. Ndifuna ke ukunipha ubulumko. Ndithethe ngamasathane sizoba ndithi Yes. Ndiyanichazela. Kunento nje, but ke mandingabisangene kuyo, izondilibazisa. Andithethanga nge-direct and indirect devil worship. Ama-devil worshipper azii-groups ezimbini. Ndithethe nje, ndive ndawa-generalize. Kukhona ama-direct devil worshipper. Ama-direct devil worshipper ngaba baseva bezazi okuba mandiseva bani uSathana. Those are direct, but akaziboni uba uyasetyenziswa, abaphixanisi. Ngaba bantu abangekho obedient, seluthi thobelani imithetho kaThixo ngokwecawa, soze ba-undermine kwamntu abaphetheyo, bazibona bodwa. Those are indirect devil worshippers. Abakho aware because ngumoya osetyenziswa nguSathana against them, not according to their will. Abathandi, but lo moya kubo. So yona group uSathana ayisebenza kakhulu ecaweni. Ungena ngomoya wenkani, umoya womsindo, umoya we-gossip, umoya wochuku, umoya we-grudge, kube sekufaka nomoya womona, ungafuni kwanto ebandleni lakho lithandayo engathi yaphambili. Umonela nomzalwana lo obumbone bakade sokola xa ethi uyaliftwa. So those are indirect devil worshippers. Bangenwa ngumoya or enter against the will of God about the church. Bendithe izolo khange wachaze wona, that's why ndimali wachaze namhlanje. Zilumkeleke, check yourself. Kungathi kanti ucinga wenza kakuhle, dala wagqitywa. You serve as a devil worshipper, but awulibali uthi wenza luThixo. Hey. Mamelani ke bangcwele. Ama-devil worshipper ke ngoku la ndizothetha ngawo athunyelwa ezicaweni azothatha isiprofeto. Ndimameleni bathandazi, why ndinimisa? Utata MJ Sithole was a prophetic man. Utata Sithole waphiwa nguThixo. I salute the anointing of that man. If there is a man in South Africa and nayo, may his soul rest in peace. Tata NJ Sithole uthukiwe tata NJ. Thethe zonke izinto ngeke, because xa ugcotywe nguThixo uya blackmailwa nangabazalwane. That is why mna ndiyavuya ndilandela ootata Sithole aba-blackmailwe phambi kwam besenza into kaThixo, bengasupportwa sometimes nangabazalwane abasindisiweyo, bebonyelisa kuthiwe uthanda imali. Zange nje Sithole afake epocket emntwini athi sapha imali. Ugcobo lwakhe laluyibiza ukude, the anointing in him. So thetha kakubi ngo-NJ, shame. Ngosengasekho thetha kakubi ngo-NJ, uthetha kakubi ngoBhengu. Ngenye imini ndokuchazela uba what is the relationship between utata uBhengu no-NJ Sithole. Not namhlanje, but there's a relationship between them. Ndiyayazi mna, God revealed it unto me. Ungadlali ngotata uBhengu, ungadlali utata uNJ Sithole. Nabanye ke yenza bakhankanya phantsi zabo, funa ababe nomoya wathi never make a mistake ngoBhengu noSithole. Mamelani ke, uSithole beprofetic kakhulu. Ama-devil worshipper ebeya ezinteleni zakhe because uSathana akayazi inhliziyo kaThixo, akazi uba uThixo ucinga ntoni ngawe, ngebandla, ngefemeli yakho, ngesizwe. It's only uMoya Ingcwele. Then ama-devil worshipper, njengoba ungafike khona lapha, but ndiyanilumkisa, andiwaboni ungafike khona because azenza ntoni abazalwane. Umsebenzi wawo ayathunywa njengama-satanist, azoba ziteyipu zokokuba uthini uMoya Ingcwele. Xa kuwa isiprofeto, nina bantu bangama-intercessor yibanento yokubhala. Suba yi-intercessor ze kuthiwe isiprofeto ungasibhali. The moment kothula isiprofeto, i-intercessor isibhala phantsi. Why? Isiprofeto siza okweqanda, kumele ngosisatshisa usibeke efukwini, ungaphumi efukwini isiprofeto singazalisekiseki. Enza ntoni ama-devil worshipper? Njengoba amaKrestu engahoyi isiprofeto, azithatha sisenjalo, ahambe ayosifukama. Uba ngaba isiprofeto sikaThixo asimanyelwanga ngabazalwane bosifukama, immediately xa uphuma loo service ama-devil worshipper ayoqalisa ukusifukama so that sibe delayed, so that sibe postponed, so that sistophisheke singasebenzi. Ibilelizwi eliphuma kuThixo lize ebantwini bakhe, but abakhathala abakaSathana balithatha bayolifukama laphunza. Isiprofeto sibeliwa iqanda elibolileyo, but isiprofeto unqwane iqanda. Kumele ama-intercessor xa kuthiwa siwile asifukame sisatshisa, angaphumi efukwini lokuthandaza. Yiyo le nto xa i-intercessor ubethwa kangaka. I-reason yokubethwa komntu oyi-intercessor, ukhutshwe efukweni ashiye amaqanda abe ngamawuwa. Sisiprofeto ke eso. God revealed that unto me okokuba xa ndizothula isiprofeto, let me conscientize ama-intercessor. Njengoba ndizowusa isiprofeto sanamhlanje, ndithi ama-intercessor alapha nandiphulaphuleyo ekhasini, Let them get ready. Kuzwa isiprofeto esizawulimaza uSathana. And this prophecy shall come to pass. I don't care noba kube kunini, siza kwenzeka. Sesenhliziyo kaThixo. Siqala kanje ke. Isihloko sami sithi 2024 and beyond. Le nto makuhamba abantwana ecaleni kwam ndiyayithanda because ibonisa ukuthi le ntente edelekileyo kuzokhutshwa into ezinkulu kuyo. Ndininika intliziyo kaThixo ngekingdom. UThixo zange acinge cawe, bazalwana. Zange uThixo kwiplani yakhe ngehlabathi acinge icawe. Icawe is an alternative plan of God. UThixo never had into eyicawe when he planned about planet Earth ekwakuzohlala abantu athi mabafane nam. Genesis chapter 1 from verse 1 to verse 25 kudalwa yonke into ezawuhlala kulo mhlaba, izinambuzane, iintaka, izilwanyana, amanzi, into zasendle, into zaphantsi kwamanzi, zonke zadalwa, akakabikho umntu. Genesis 1 verse 26, xa kuzawudalwa umntu ngothuku lomhlaba, uthi masenze umntu babe njengathi, sibadale ngokufana nathi, in our image, babe nedominion, babe nobukumkani, babe ne-authority phezu kwento yonke esemhlabeni that one can mention. Loo nto igama layo was known as the universal kingdom of God. The purpose of the universal kingdom of God, uThixo wayifuna ikholoni, wayifuna into ezoba lapha emhlabeni efana nqwa nesezulwini, wayifuna ikhophi yezulu ezoba semhlabeni, ikhophi yezulu. Izinto ezenziwa zingelosi zenziwe ngathi kulomhlaba, a copy of heaven on earth. That was the plan of God, not icawe. Ngiyabona from Genesis 1:26 wadalwa umuntu, usaxelwa kuGenesis chapter 2 verse 7 wokhiwa umuntu, wabunjwa umuntu, wayemnye. uAdam wayemnye. uThixo wadala umuntu omnye, apha kuye kwakhona ubambo lwakhe luyinkosikazi. Unkosikazi angadalwe kuthiwe nanku unkosikazi, just like uAdam. uAdam wadalwa wangumuntu onenkosikazi ekuye, yakhutshwa inkosikazi elalisiwe, watsho wathi eli lithambo lamathambo wami. Mamela, from Genesis 1:26, 1 verse 26 up to Genesis chapter 2 verse 25, awekho amandla on earth. Ndiyawabona nakaYesu evukile, awakabikho amandla on earth alinganiswa namandla omntu from ukudalwa kwakhe up to Genesis chapter 2 verse 25. KuGenesis before chapter 3, umuntu was 100% spirit. Inyama yayingenalawulo, inyama was subject to the spirit. Inyama ibithobela umoya. Umuntu wayicommunicate noThixo bethetha kanje. Iqala lento yokuba umuntu angathethi noThixo xa uSathana ezongena eEden. uSathana ufuna ntoni eEden? Funda kokwenu kwakho in the book. kaEzekiel chapter 28 from verse 11, uve ngoSathana okokuba lo nithi nguSathana igama lakhe yayinguLucifer, eyikerobhi ethandwa nguThixo, eyona ngelosi eyayiphambili ihlabelela, wade wayinika igunya to rule and govern umhlaba, eseyintanda kaThixo uLucifer engekabi nguSathana. Ithi iBhayibhile yam uLucifer lo wayemhle, beautiful, he was perfect, he was anointed, he was moving around the stones of fire, he was the leader. Yiyo le nto umntu wayengcwele, yiyo le nto engabufuni ubungcwele boxuthwa, yiyo loo nto engamfuni umntu ogcotyiweyo, he was anointed, yiyo le nto engayifuni into eperfect, he was once perfect. Yonke le nto angayifuniyo yayikuye, yayidalelwe yena. Akuba ewile ngokuthi afune ukuba abe nethrone engaphezu koThixo, kuthiwa waba nepride, walahlelwa emhlabeni. Uthe abasemhlabeni wawonakalisa umhlaba wokuqala, ngumhlaba wesibini lo. Wawonakalisa umhlaba welo xesha, uThixo wacaphuka, wawubetha lo mhlaba ngefloods ezingekalinganiswa nanto even today. Njengoba kuGenesis chapter 1 verse 1 ingathi uyaqaleka umhlaba, yi-reformation. Ithi iBhayibhile ubese-Eden ngela xesha besenoThixo, wayihlala phi? Wayifumaneka phi e-Eden? Ubani? USathana. Kumhlaba wokuqala owatshatyalaliswa ngefloods nguThixo. Njengoba ebuya kuGenesis chapter 3 unesikhwele, uyazi uba angahlaliswa e-Eden umntu ufumane ubuthixo bukaThixo, then uzomonela indawo owayesakuthi kuyo efumana amagunya namalungelo kaThixo, uzophazamisa umntu obekwe e-Eden. Zange ayikhethe nje, wayikhweletela ulwazi ngayo. Yifunde iBhayibhile in the book of Ezekiel chapter 28, uzova nge-first Eden eyayinikelwe bani? USathana. Njengoba ebuya uze endaweni awayesakonwaba kuyo, but uzosunduza umntu obekwe Eden. Yonke ke le nto nindiyithethayo, umntu usenamandla, umntu usenamandla, unomzimba wenyama okhontrolwa ngumzimba womoya wokuthi commune with God. Yiyo le nto ndike ndaphambana ndathi, Thixo, ndiyawabona amandla ovulo kaKristu, ndifuna la mandla kaGenesis, from Genesis 1:26 to Genesis chapter 2 verse 25. When ndisitsho bekungamele uba thina asiziboni izithunzela, bekungamele uba thina sogqithwa yinja yenza umkhulungwane, ibona umoya omdaka esingawuboniyo. Besingamele uba sogqithwa zikati ezibona imimoya emdaka zincwine singaboni. Ayondalo yethu leyo. Singabantu abanikwe ubukhosi, sinikwe i-authority. Sonke isilwanyana, indlovu befaka ukuthi ndlovu come is, tiger come is, leopard come is, mention lento enikayo, ingonyama, ngonyama yale, ngonyama yithi isubmit. Befana uthi lwandle stop, I want to cross. Gcwele amanzi, uthi manzi stop. Umama wasengqeleni okhonza kurota, lento ndithetha yenzeka evele nguzona ebusuku, wagcwala umlambo, wathi I want to prove uba uThixo washintsha nam. Wathi Thixo, if wayenza kumaSirayeli, I am also e-Israel through the blood of Jesus. Kuthiwa avuleka amanzi, kwakhona iidonga ezimbini, wacross. Emveni koko, emva becrossile, abuye amanzi ikhona. Ifuna ukholo nefaith. Ukholo, ifaith, yes. Ndifuna ukuthi kuni la mandla bangcwele bekungamelanga ukuba thina soyika imimoya emdaka, bemele uba yonke into esisemhlabeni, because that was a typical universal kingdom. Xa kuthiwa universal kingdom, bazalwane, kuthetha ukuthi uKing Adam kwipalace engumhlaba, uKing Adam wayenequeen enguEfa. Yonke into, ingca, izilwanyana, yonke into ongayicinga yayi under his control, kungekho moya omdaka ongacontrola uAdam. Wonke amandla olawulo ayikuAdam, noSathane uqobo zangakwazi ukumelana namandla kaThixo ewanike uAdam. Kwanyanzeleka uba kucreateke Genesis chapter 3, ukwendwa nokuwa komuntu, uqala kwesono, ukuphela kwamandla. Uthe niyasazi story, I won't dwell much, kodwa uthi uphina Adam akamboni, uthi ndive isandi. Is for the first time uAdam ave isandi, angamboni uThixo nxa yesono. UThixo noAdam ebembona seza bancumelana, but namhlanje ngenxa yesono akakwazi uAdam ukumbona uThixo. Sayisaze isandi ba xa isiza kwenzeka lento, athi uyeza, uThixo akamboni because of sin. Waligqiba uSathana ihlabathi ngesono. Hamba nam, ndinezise South Africa, ndiyilanda from Genesis 1, ndinezisa eSugar Bush. Hamba nam. Abo bantu bona boniswa nguSathana, wababulala uThixo. Imbewu kaAdam yokuqala wayibulala yonke, ningimamele, ngonogumbe ngenxa yesono. Emveni koko, mamelani le ndawo, ndiniphe ihistory yeBhayibhile ngoba noba kayifuni. Emveni koko kwasala ifamily enye ihlabathi lonke. Wonke umuntu apha emhlabeni wafa, kwasala ifamily enye yakwaNoah, kwasala utata uNoah, kwasala umama uNoah nonyana bakhe abathathu, uShem, uHam noJafet. Kungekho kwamntu apha emhlabeni osindileyo, but bebesebenamakhosikazi bobathathu, kwasinda umuntu nenkosikazi yakhe. Therefore emhlabeni wonke, ndifuna ukunitracela lento niqhathwa ngabelungu, ndifuna ukuyikhupha le ngqondo yokucinga uba abelungu ba-better off than we Africans. Hamba nam. Ngabantu bangaphi? Basibhozo. NguNoah nenkosikazi yakhe, nguShem nenkosikazi, nguHam nenkosikazi, nguJafet nenkosikazi. Ndixelele, Nguni, uloyiso ngowakho noNobenguni ngabakho. Xa uloyiso enokwakha phesheya, ingowakho. That's what has happened. Endigqiba ingqondo, bangcwele, andiziqondi izibhalo. Emhlabeni wonke, bangcwele, there were only eight souls emhlabeni wonke. Kuzoqalwa i-reproduction afresh. Banda ke ngoku aba bantu ngokuthini? Ngokuzala, sivana? Hambani nam ke ngoku. Iseyi-universal kingdom? Hayi, it was the universal kingdom ngokuya kwakuseyiplan kaThixo eyenza ikopi yasezulwini elingenasono. Yathi mhla iplan kaThixo ngekingdom. Kwakhona ichaphaza lesono yatshintsha to be a universal kingdom, yatsho yayi alternative kingdom. Xa ubuplane into wayicwangcisa ize ingenzeki ngohlobo obuplane ngayo, iseyiyo. If wenza into ebufana nayo uzama yona yiyo, that's an alternative. Icawe is an alternative plan of God. It's not the major plan of God. Njengoba sizidla ngecawe, sisekude from the concept of the universal kingdom of God. I will show man icawe ivelephi icawe. Hamba nam. Ndifuna ngecawe izidla ngayo maKrestu. Niyazi uba icawe isuka phi. Nizama noma ndithi kuyazalwa ke ngondithi baqhama banda abantu, kwaqala kwaphuma abantu ngembewu kaShem, banda abantu iline ngabani? NgoShem, inkulu kabani? KaNoah. Banda abantu nge-second born kaNoah, banda abantu nge-third born kaNoah, kwasho kwakhona abantu abaninzi abazalwa yindoda enye enguNoah. Nihamba nam? Kwindlu kaShem eyinkulu kaNoah kwenzeka isimanga kuGenesis chapter 10 verse 25. Genesis chapter 10 verse 25. Andincede uThixo, andincede uThixo ndibeke the right scripture, but eke andikho ku-10, ndiyasho manoma ndikho ku-10 nangu-10. Ndifuna uyifunda le nto bancukhoze, le nto econfuse abantu namhlanje. Genesis chapter 10 verse 25. Mamelani, ezi continents ezithi Europe ivela phi? Where was Europe? Where was Australia? Where was America, South and North? Where was Africa? Where was Asia? There was no Africa, no Asia, no Australia, no Europe, no America. It was only the family of Noah and his sons only. Njengoba niqhathwa ngabantu abelungu i-whites nge-racism, there was only one race, the human race. Sasingenazi-races because akunawuphuma i-races kwifemily enye kuthiwe khona iintlanga nantoni. There was only one race, human race. UThixo akayazi racism, yi-concept yabantu ngo-Antichrist. UThixo wazi uba there's only one race, which is the human race eyadalwa ngubani? NguThixo. Ivela phi racism? Ngo-Antichrist. Mbanam. Genesis 10 verse 25. Ukuqala ukwehluka-hlukaniswa kwabantu deliberately yenzeka lento ye-continents ebingekho kuGenesis 10 verse 25. Abantu ngelo xesha bazokwehluka-hlukana, but abakohlulwa ngelanguage. KuGenesis chapter 10 kuvuleka umhlaba, uyacakacwa umhlaba into continents, but ngelo xesha basebanye bona, bazokwehlukahlukana kuGenesis chapter 11, inqaba yaseBhabheli. Mamela, 10 verse 25. Two sons were born to Eber. U-Eber ukule line kaShem. One was named Peleg, uPeleg, because in his time the earth was divided. That is the formation of the continent. Nento esinazo namhlanje ekude khona kuthiwe khona ii-continents ezingongalonkulu nizivume because we don't know the scripture. Ningadlali abantu abampongo emvaisela ndifuna nive nani ndithini. Two sons were born to Eber. One was named Peleg because in his time the earth was divided. His brother was named Joktan. Uya kothi mamela ke, zaqala i-continents kodwa because basekwifemeli enye basavana ngentetho. If bangamaXhosa noba baninzi kanganani bathetha isiXhosa bonke. If bangamaZulu bathetha isiZulu bonke, but baninzi kakhulu kodwa intetho isenye. Izawuqhawuka phi intetho ukuze umlungu angasazi isiXhosa, umXhosa angasazi ntoni isiBhulu? Iqhawukele phi loo nto? From one family yenzeke kanjani? Genesis chapter 11. The Tower of Babel. Now the whole world had one language. Jesus. Abantu bonke emhlabeni babethetha ilanguage enye. Sho iBhayibheli. And the common speech. As the people moved eastward, they found a plain in Shinar and settled there. Babehamba because xa nibaninzi anikwazi ukuhlala endaweni because nogqiba ukudla nigqiba nigqiba into. Babehamba abantu besuka kwiindawo ngeendawo bekhangela iindawo zothini zokuzifudumeza, zokutya, zokonwaba bekwizwe laseShina. Bathe bafumana ithafa balithanda bonke. Kulapho ke ingozi yaqala khona. They said to each other, why? Akukho mntu ongamvayo uwabo xa isithi. They said to each other, omnye wathi komnye ngelanguage enye bevana. Come, izani, let's make bricks and bake them thoroughly. They used brick instead of stone and tar for mortar. Then they said, come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens. Neiva le nto. Bokha ibuilding bathi bafuna ezulwini bengafanga. Because ani-united aninqatyelwa nto. Into eyisenza uba bakwazi ukwakha ibuilding eyezulwini, they had one message, one speech. Kwakungaphikiswana. They worked in unison. Bokha le nto, bokha yenyuka. Le ke ngoku yijoke yam sivana. uThixo akalala kozeli. This is my joke sivana. Kutsho uMadikiza. Ndithi uThixo utheni? Akalali akozeli. Ijoke yam zoyiva. Uyavuka uThixo ekuseni. uThixo akantsontsike ke ungumoya. Ndithi ke uThixo uyontsonsa uThixo ekuseni. Umoya ongcwele noYesu basalele. Yijoke yam bangcwele. Xa ithi uthe into ndibona kwenza ntoni? Sebefikile. Angene endlini ngemadoda bafikile. Athi umoya ongcwele noYesu obani abantu. Hayi hayi Thixo ungamuntu uthini? Akho umoya ongcwele noYesu hayibo. Bayokha. And bangaba bayababukela bazofika. Yeah. Zinamandla ezinto. Ziunited. Ziyavana. Akukho umuntu ohlaba omnye. Kubekwa isitene ngqo ositene esiteneni. Odake. Oyefoshole foshole. Akugilwana. Yiyokudoka. Wathi umuntu bafikile. Shothi hey sebefikile manje labantu apha. Hey baza bengekafi. Kaloku bekumele baqale bafe. Baze bengumoya kuthi. Sawuhlana kanjani na ube nenyama? Masenze icebo. Niyabona ngani? Masenze icebo. Hambani nonke. Come, let us build the heavens. So that we may make a name for le nto yokufuna kusengusathana, bangenwe ngumoya wokuthanda igama, bathi masesenzeleni ibuilding eya ezulwini ukuze nathi sibe negama njengoThixo. Ngumoya kaself. Babe ngexesha bokhala ebuilding babeqhutywa nguyise uSathana, because injongo yakhe ulwa whatever that God has designed. Uyazi uba umntu akadalwa uba aye ezulwini ngenyama negazi ngekafi. Uthi yani mna mam, yani untlonta uThixo uba uSathana. Mamelakhe. But the Lord, verse 5. Yimome nathi ndawo ithi, "Let us make ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for." Yemadoda, niyayibona le nto, uSathane uyathanda uba kuvala igama lomntu. Yilumkele into ethanda uba kuvala igama lakho. Isuke eBhabheli, ngumoya waseBhabheli, ufuna waziwa, ukuthanda udumo, ungadunyiswa nguThixo, ufuna mawaziwe endaweni. You make yourself popular outside the grace of the Lord. Linda uThixo akwenze famous. Linda iglory, linda ifavor kaThixo. When the favor of God is upon you, you will be famous without self. Mamela ke. Otherwise, mamela, we will be scattered over the face of the whole earth. Never let uthi uba ngaba asizenzele igama, sizovele sigcwaliswe ilizwe lonke, sohlukahlukane. Bayaprofetha, baprofetha le nto azawuyenza uThixo kubo, and bayayilwa nento, abafuni unity, abafuni kohlukana, babe scattered, but baza ngendlela ewrong. Athi uThixo, verse 5, "But the Lord came down to see the city and the tower that the people building. The Lord said," mamela ke, "If as one people speaking the same language they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Come, let us go down and confuse their language, so they will not understand each other." So the Lord scattered them from there over all the earth, and they stopped building the city. That is why it was called Babel, Babyloni. Saqala pho ke ukuba sohlukahlukane, kube khona iintlanga ngeentlanga, kodwa from one race, one family of Noah. Hambani ke namhlanje, ndinivula ingqondo zakwamoya ngezwi likaThixo. Sihambe ke ngosomane sikhipha uThixo, sibona ke ngoku ezikhethela phaya kuchapter 12. Iyaqala ngoyinkathazo, the call of Abraham. Sibona ke ngoku indlu yenkulu enguShem ikhethwa nguThixo, eyikhetha noba yona yodwa izilawulwe yimithetho yakhe, kodwa indlu kaHam nendlu kaJafet ayakhethelwa bukhulu bokulawulwa nje ngendlu kaShem. Kwathiwa indlu kaEshem bona mabebizwe ngokuba ngamaHebhere alawulwa yimithetho kaThixo, ukuze ekugqibeleni kuthiwe ngamaSirayeli, ngamaHebhere. Then wonke umuntu ongengomaHebhere ongaphumi kwindlu kaShem kwathiwa uyintlanga, Gentile. Nihamba nam? Alright. Kwenzekile ke i-Gentiles, nathi sakuzo thina ma-Afrika. UThixo kuGenesis chapter 9 verse 18 uqale wabela onyana bakaNoah iindawo zabo. Lo wethu. Ekuthiwa nguHam, the father of Africans, wabelwa iAfrica. And Africa will be saved. Then Africa will be saved. The Holy Spirit in Africa. In Africa will be saved. uHam wanikwa iAfrika, wazala oonyana abathathu abamagama wabo abizwe ngamagama aseAfrika. Inkulu kaHam nguKush. uKush ngufather of Ethiopians in Africa. Owesibini nguMithriam othi Egypt. Mizraim ngowesibini othi Egypt, nguyise wamaYiphutha, Africans. Owesithathu nguPut ozala iLibyans, nguyise weLibyans. Wonke umuntu omnyama uphuma kuloo madoda amathathu anikwe Afrika nguThixo. uJafet wanikwa nguThixo iEurope. Uzobona xa ufunda umnombo kaJafet, oonyana bakhe babizwe ngamazwe aseEurope wonke. uShem wanikwa iMiddle East ebekuzawuzalwa kuyo uYesu eAsia. Then the rest of the continents azithethwanga ngazo eBhayibhileni. The only three continents uThixo athethe wabela oonyana bawo esaba ilifa yiAfrica, yiAsia, yiEurope. IAmerica yayindawo ye-Red Indians, but i-Europeans zaphokela emhlabeni we-Red Indians, zagxotha i-Indians. Emveni koko zalanda ama-Afrika enziwa islave eAmerica, kwaphuma i-Black American, ooDr Miles Munro. Aba ngabantakwethu, zawabrother uMiles Munro. Their forefathers were enslaved by the Europeans in America. I-America, bangcwele, Europe ngecolonialism. I-Europe colonized the place of the Red Indians, e-America. Ya-endapha i-Europe ithatha ne-America as the place of the whites. Kwagxothwa i-Red Indians, kwenziwa abantu abamnyama, i-Africans, i-slaves eMerica. Niyama nam? Mamelani bangcwele, nive namhlanje. I-Europe kuThixo, I speak the heart of God, in a treason sin, inetyala ekudinga uba bangafi abantu baseYurophu bengacelanga uxolo, baliguqukele. Leliphi ityala? Ndifuna abantu abathi balekani, bafana, balekani, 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 ndinibonisa le nto. Ndifuna nifundisa iBhayibhile because iBhayibhile ayisenziwa iBible study esikolweni. Ndiniphe iBhayibhile ngoku, ngasoze ilibale le nto. Jongani ngonyana bakabantu bakaNowa, lo simfaka nakomdala unika i-Asia apho uzozalwa khona uYesu. Lo wanika i-Afrika, nguHam lo wethu. Lo nguJafet, uyise wabelungu, Europeans. Le iMelika za wasuka iMelika yindawo ye-Red Indians, ziphiwe nguThixo. Wasuka lo eEurope wazocolonize the Red Indians. Akugqiba wathatha oonyana bakalo zakuthi zanabatsho zami, bafana bam. Nangu Ham, Shem, Ham, Jafet. Nangu Ham, siyevana. Wacrossa uJafet, wacolonize i-Red Indians e-America. Yangumhlaba wakhe ngekoloni, wayikolonize, wayithimba. Akuba ethimbile wazothatha abantwana bomntakwabo ubani uHam, wayobenza ntoni? Islaves phi? EAmerika. Uqala wayicolonize, wayithimba, wazothimba abantu abantakwabo, wabafaka pha, bajika igama ayabiza kwase-Africans, kodwa zi-Black Africans in America. Uma oDr Miles Monroe ba jongani, uThixo in his creation was not mad xa enika uHam iAfrica, uShem iAsia, uJafet iEurope. God was never mad. Let me tell you, let me tell you, akonelanga lo uJafet ukucolonize i-Red Indians America, uphinde wazocolonize umntakwabo. Nanku umcolonize kanjani? Sesehlile pha phezulu, sisemazantsi sana, sakuthi baleka, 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 baleka mani, baleka, izanonke, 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 ndinibonise le nto ningayaziyo. Eyi Thixo, niyazazi uba nina nizidla ngesiduko, niyasazi besingekho isiduko maKrestu. Njengani bafana, ndifuna ningadibani ne-Black Americans. Izanapha zinezi Black Americans, bethi mazapha, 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 ngabathenjwa aba, ngabathenjwa aba. Nina jonga oonyana bakabani baka mafana umkani qabe ngiqaqa nguwe lo, inkulu yethu le kuShem, kulapho uYesu aphuma khona. Uphuma pha uYesu, uthi uzalwa pha enkulu, kwinkulu yethu Shem. uHam unikwe Afrika, wasuka lo myoluki uEurope uJafet wathimba abantwana. Jonga abangcwele, kuzokwakhiwa ngoku intoni? Izizwe zeAfrika. Mani phaa phambi kwalo yo usikhahle emazantsi kanje, funa niqabelane ke nonke apha. Jongani bangcwele, kubantwana bakaHam kuzophuma iNigerian, yeNigeria. Kubantwana bakaHam kophuma iGhanaians, yeGhana. Kubantwana bakaHam kuzophuma abaseZambia, kuphume nabase-South Africa nonke. Siyabona behle ngendlela ethiwa iGaza Strip, befuna amadlelo, bephuma from the house of Ham phezulu eAfrika, befuna amadlelo kude kuze kuphume intlanga sisuka phi phezulu. Sawona uthukela thina from KwaZulu, sase Eastern Cape. Lo nalityala endifuna nilazi namhlanje, uEurope wacolonize umntakwabo uYam. UHam ufike apha eSouth Africa, wacolonize i-South Africans. Xa licolonizwa ilizwe, hlani phakathi namsha abathathu kuphela, xa licolonizwa ilizwe uthimba the major things zalo, ucolonize iculture, uthathe inkcubeko yelo lizwe, yalicolonize, utshintshe inkcubeko yelo lizwe, ufake eyelizwe lakho, ucolonize ilanguage, ubathethise ulwimi lwakho, olwabo ube yinto nje. You colonize i-currency, imali ebebephila ngayo uyi-undermine, ubafake yakho. Lastly, you colonize their religion, ubatshiye kwinkolo yabo yemveli, bafake yakho inkolo. Europe colonized Africa, Europe colonized South Africa. Yayingeyontando kaThixo ukuba umuntu oseEurope azo remote controller iSouth Africa inomuntu wayo ongumAfrika. Mbanam, lo colonialism yile senze sayilento namhlanje siyo. We were colonized and we are still colonized in our mentality. Jongani bangcwele, what makes me to be like this? My mind is not colonized. Ndiyathandaza mkhuluwa, uThixo anincede, anisuse the colonial mindset, imentality yabantu bethu colonized. Noba ningafumana idemocracy, but your mindset is still colonized. Noba ningamaKrestu, nivuthe, nithethe ngeelwimi ezintsha, but your mind is still colonized. You'll never see things as we see. You will never do things as we do, because my mind is not colonized. That's why umlungu ubona uThixo. I can tell you, abelungu ndiyabachallenge. They will never get respect kube bengandiniki mna. Siyafana man. One race, human race. Saluqhathwa i-complexion. Singabantwana bakaNoah, siyalingana. But colonialism is a treason sin from God. Mamelani, ndiyithetha le nto ngeke ni-understand. UYesu ebengeke xa izobuya ashunyayelwe eEurope. Ebengeke aqalise ukushunyelwa eEurope xa izobuya. Ebengeke uYesu xa izobuya uThixo avulele iAmericans. Zisenetyala iAmericans kuThixo to make black slaves. The treason, nanko umuntu ongena trial, ongena sin, umuntu wase-Asia, umJuda, amaSirayeli, zizithandwa zenkosi yam. Dlala ngomSirayeli wokubetha uThixo. Ubona thina nto zomadikisa. Siyalila whenever the countries are attacking uIsrael. Whoever does so, uchukumisa ukhozo lwemehlo likaThixo. Zechariah chapter 2 verse 8. Yeah. Don't touch Israel. Utouch uThixo. Hey. Israel is prophetic. It's not like any other nation. It's God's nation, chosen one by God. Touch Israel, you have touched God. Love Israel, you will be loved by God. John, uYesu uzalwa apha, akazalwa eAfrica, akazalwa eEurope, uzalwa eMiddle East, eAsia, eBethlehem, eJerusalem. Mamelani, ndinilumise, ndinirhabulise ezakomoya. Let me tell you why ndine confidence yokuthi iEurope ibingeke ishumele ikingdom uThixo athi mandibuyise ilizwe ngayo. IAmerica ibingeke. Both ezo nations zisaxabene noThixo by colonizing their brother Ham. Jonga, ndithetha ngantoni? Ngecontinents, ngabomi. Bona uHam never colonized ngokwesintoni? Ngokwesiko, yeva, physically. But i-descendants zikaHam zinguHam. I-descendants zikaShem zinguShem. I-descendants zikaJafet zinguJafet. Whatever is done by abakaJafet yenziwe ngubani? NguJafet. Ndingumntobani? Madikiza. Ndizalwa nguRidas Mandinkosi Madikiza, ozalwa nguRobson Madikiza, ozalwa yena nguMadikiza Maqoqo. Loo nto ngeke ndiyisuse kum. Whatever ekwilayini yam inam phakathi. Ndifumeleni noba ayinguye uJafet owacolonizayo, but his descendants colonized his brothers from Ham. Ngenxa yaloo nto uThixo will never do that. IAmerica isaowisha uThixo. IEurope iowa uThixo, iyothini? Iyorepenta by colonizing Africa. Hamba nam, jongani. Secondly, when you read the scripture, ne, chapter 9 kaGenesis, kunobuxoki phaya ebantwini. Akukho bhayibhile msebantwini. Bathi abantu ama-Afrika were cursed, bayaxoka. This is only what happened. Ndithembane ukuhamba nithi after unogumbe uyayotywa uNoah, koyotywa Noah. Zange sindayotya, ndiyibona le yegqona ndim. Ekunxileni kwakhe uNoah abonwe kuqala nguHam, engayazi uba ubuze abujongwa bendoda ekusalayo. Nanko uHam ebona uyise, yho, ndinxibile, abaleke ayotsho kubakhuluwa bakhe, ubantakwabo uShem nobani noJafethe. Kanti uShem uyalazi icebo, athathe ingubo. This is what happened. Ungamhlazi umfundisi wakho. Sangomva, yangomva phaa kwihlo, nyomfihla ubusa. Hayi, hambani ngomva. Hayi, ingazogqomile neyankuye. Andifuni ukubona ubusa bukayihlo. Yani ngomva, membathiseni, ujajile. Mamela, uhamuphi? Nangu hamusele, kodwa nguye obone kuqala, qha ingawazi umthetho. Xa ebuya utata uNoah ezingqondweni zomnxila, usikelela uJafet, asikelele bani? uShem, athule ngalo. Niyava thini? Mamelani bangcwele, iBhayibhile abantu bayitolika wrong. Khange akheswe ukuhamba nengqondo, khange akheswe, khange ngiqalekiswe uHam. Siyevana? Okay. Ngizabafana noma 3 1 2 3, balekani, 1 2 3. Iza, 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 iza. What is iza, iza, iza? Who was cursed? Iza, iza, cursed. Mfana wami, iza, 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 iza. uHam lo obona ubuze bukayise. uShem noJafet bamfihla, baya ngomva, abafihla ubuze bukayise. Then lo obone ubuze bukayise unonyana abathathu, bonani nango. Oqala ngithe nguKush, ozala ama-Ethiopia, the father of the Ethiopians. Two, owesibini ngu-Egypt, uyise wabantakwethu, ngabantakwethu amaJiphethe, Africans. Owesithathu nguPut, uyise we-Libyans. Siyevana? Mamela ke, uNoah xa efaka i-curse, akayifakanga kunyana wakhe bani uHam, akayifakanga kwinkulu yakhe bani uKush, akayifaka bani kuLibya, wayifaka ubani? Hayi mani mani, ngulo omdala uKush, ibe nguLibya, ibe nguPhuthi, ibe nguKanani. Makazokananisa khe ya bayi-four onyana bakaKush. Hayi mani, mawuze umntu omdala mani ebhuzwa nezulu lona ngale TV mani. Izabothi mani, baleka obafana abantu abantu imani abantu ndisusa iBhayibhile. Jonga, nangu lo oyinci, i-last born, kuthiwa nguKanani. Nansi xa oonyana bakaHam nanku ekhesa uNoah, akakhesanga bobathathu aba. Akakheswanga uKush, akakheswanga uEgypt, akakheswanga uLibya, kukheswe inci engubani? EnguKanani. Kwathiwa izawuxhomekeka kwaba, izoba sislave. Kwathiwa lo uzoba sislave sabantakwabo aba. Kwakheswa yena qha, kwathulwa tu ngutatakhe, kwathulwa tu ngabantakwabo. Bazothi abantu abaxokayo bathi ama-Afrika akheswe, bubuxoki loo nto. The father of Africans is not his sons, is Ham. Zangakheswa nonyana bakhe bathathu, abakheswanga, kheswe inci enguKanani. Mamela, uziqomba into yamthanda uThixo. Xa amaSirayeli ekhululwa, kwathiwa ze nithimbe lonke ilizwe lamaKanani, ibe lelenu. Nani nangoku thina siyachabazeleka. Mna ndiniphe mani igospel ephila kamoya. Mamela ke. UShem inkulu, iphi inkulu nguwekhehle. UShem uSathana alihlukumeze ilizwe. De uThixo enze into yokuba kube khona umuntu ozabalwela onguYesu. Sivana? Amen. Lo Yesu uphuma kwindlu enkulu yethu uShem. Kodwa xa uYesu ezelwe uHerode emlwa akagcinwanga eAsia, akagcinwanga eEurope, wasiwaphi eAfrika. Niyabona nam? Secondly, ama-Israelites alamba. Ekulambeni kwawo kodwa hambani niyohlala phi eEgypt. NoYesu wabalekela phi eEgypt, phi in Africa. NoIsrael inhliziyo kaThixo, abantu bathanda uThixo bakulamba kodwa welani ulwandle niyephi eAfrika apho nizokondliwa phi eEgypt. uMoses intanda kaThixo wafumana umfazi womAfrika pha. Nihamba nami ngcwele. Zingaphi ezinto uThixo azenza ngeAfrika? NguYesu ngamaSirayeli, umfazi kaMoses. Okokugqibela uYesu uyagxadazela, udiniwe, bamhlabile, bamxuluba ngamatshe, ukhathele, umnqamlezo uwa ngapha nangapha. Kwasuka indoda yaseGirene, uSimon, an African, yawuthatha umnqamlezo kaYesu yawivuka nawo ukuze igazi likaYesu alihlalanga kwenye intlanga except Africans. Umuntu othe wachaphaza ligazi, umnqamlezo usoligazi, kodwa umAfrika lahlala igazi lemvana in Africa. Okokugqibela mamela ndiniphi into ongaziyo. The name Jesus means uthe umsindisi. The name Christ means umthanjiswa. uYesu was not a human being. He was God emzimbeni womuntu. Xa uYesu ekhutshwa eMiddle East eJerusalem kuthiwa sabela phi eEgypt, weza uThixo wanyathela kwelizwe lethu. Akayanga eEurope, akayanga eAustralia, but he set his foot in Africa, in our continent. Athi uJoshua, excuse me, chapter 1 verse 3, apha intende yonyawo lwenu imi khona, loo ndawo ndininikile. Wathi uba uYesu anyathele eEgypt, i-anointing yonke yawela kumhlaba wase-Egypt. Yonke into eno Abraham is blessed. Whatever belongs to Abraham is blessed. AmaSirayeli ablessiwe. Athi xa ehlukumezeka indlala azofaka blessing in Africa. Nomnqamlezo bathwala Africa. This is the reason why ndisithi mna Gcobani Patrick Madikiza, ibingekho enye continent that can prepare the Lord's coming except Africa. Due to these reasons I have cited. Ayikho eBhayibhelini. Phuma kuMadikiza. Ngenxa yezinto ezenzelwe uKristu ngama-Afrika, bekumele uba kwi-last days uThixo aphinde ayikhumbule iAfrika. Africa back to God. Africa back to God. We are thinking. We are singing. We are bringing Africa back to God. Nindixolele, ingathi ndonishiya ehafini xa ndingayigqibi ngale ndlela. Noba ndigqibezele ngomso, but le endiyenze namhlanje iscripture ibeka umntu phi ekwazini uThixo. Sibona uYesu engumntwana, khawuthi usana olungazukhala, khawuthi usana olungazulila, olungazulila ulele lo. Ubona umntwana ongazulila. UMaria wenzela inceba, wamitha uThixo engaziqondi, ecinga uba ngu-ordinary child, efaka inapkeni uYesu, uThixo efaka inapkeni. UMaria akhuphe ibele lakhe ezoncancisa umntwana ngesimpondo, afumane intusi, ubisi ngesiXhosa. Umntu avule ibhotisi ezoncancisa uThixo. Ngexesha akalibali ingumntwana, akhuphe inepi, uThixo wanxiba inepi ngabomi, wathubela ngesibhaca uThixo, kusenzelwa icebo lokulanda umntwana. Yonke le nto uSathana ulimaze ihlabathi, kuzanywa icebo lokudila nekingdom kaThixo elinyazwe nguSathana, kuzanywa ukubuyela kwi-universal kingdom. Licebo uYesu lokubuyela kwi-universal kingdom, eyiplani kaThixo. Hambani nawo uYesu antsontse uThixo ese-Egypt, wathi wantsontsa, andiva na? Use-Egypt uyantsonta, atshintshe inapkeni, kulahle ituwa kaThixo, Nkosi igcwele ugcobo qha. Yabona mna abangcwele, mna ndithanda ugcobo. Uba ndandiye ndatyhilekelwa ekhona uYesu, ndandizothatha kwasoshuba ndisidle. Ubani ndifuna ugcobo mna? Ndiyabona indlela ngano nje nini. Ituwa kaYesu was full of anointing. Umchamo kaKristu wawugcwele ugcobo. Umbilo kaYesu wonokuphilisa. Ndisho ituwa uthi udlala ngayo ubugule vele uphiliswe ituwa qha ekaYesu, ekaThixo. Uncamisa uThixo. Abuye ebusuku uYesu emalanga, athi uMaria, Yesu benditheni kuwe, ufakaphi? Ndakubetha Yesu, ndakubetha. Umntu abethe uThixo, anyamezele uThixo ebethwa ngumntu, because uze ecebeni. Icebo liyanyamezelelwa. Nibona ndinyamezela ukuthukwa kungenxa yecebo. Abantu bathe nqa utata uMadikiza, kuthethwa zonke izinto ezimdaka ezingekhoyo ngaye. I am aware ndimele kungcoliswa because ndingowecebo. Apha ngaphakathi kwam ndazi future before it happens. Awuboni wena, ubona uMadikiza. If ungowecebo nawe, azizo ngakwenzekela izinto. Wonke owecebo iba ngathi unevumba ebantwini, ungowecebo likaThixo. Yiyo le nto ungathandwa, ungowecebo likaThixo. Ungathandwa ifemily yakho, ungafunwa ebandleni elikholwayo, unuka umzondo kubantakwenu, yinto uba wena ungowecebo likaThixo. Wathula uYesu. Apha kugcwele abantu becebo qha niziqondi. Nithe nqa wayi zonke into ezimdaka ziphoswa kuni. Ungowecebo. Umntu wecebo akafana athethe, akaziphindezeleli. Umntu wecebo uba ne-patience, alinde ixesha lokufulfila kwecebo ngaye. Ekhaba ibhola edesert, adlala amakhwela uYesu, awadribla. I believe kuvuka into yakhe, athi inkwenkwe ithi, athi ithi inkwenkwe, uvuka uYesu, athi naye senyameni kanti mandiyeka. Jonga, njengamntwana wonke akhubeke, kuphume ntoni? Igazi. Engenxabanga hlangu, amakhwenkwe akhaba ngantoni? Ngenyawo. Aqhuzuka, aqhubeka, aqhubeka, athini? Kuphuma igazi. Igazi likaThixo liwele Afrika, kudlalwa ngamakhwenkwe. Ayadlala amakhwenkwe, liyaphuma igazi. Ayadlala amakhwenkwe, liyaphuma igazi eAfrika, in Egypt. After the time e-Egypt, xa ufunda esikolweni kuthiwa i-Egypt, i-liberation, sorry, i-civilization started in Egypt. Axoko kuthiwa civilization started in Egypt. Why? Ayikwazi indawo inyathule nguThixo isiqalise njalo. Nawe sugar bush, civilization started in Egypt. Why? God himself, in the form of his son Jesus, set his foot in Egypt. Yachange Egypt. Mamela, hey, ndiya kwenye into. Ndifuna nizazi uba ningobani. Eastern Cape, noba ndicebanga le ka-beyond, because ndifuna ndihambe nani kakuhle, ndifuna unicumfa. I-Egypt yaphumelela kwizinto zonke because igama elithi Kristu lithi umthanjiswa. Whenever umbilo kaKristu wawuwela e-Egypt, wawuwela eAfrika. Whenever igazi likaJesu Kristu nenyawo zakhe zithi zilendisha Egypt, yayiwela intambiso phi? E-Afrika. Which means indawo ezinogcobo in the world oluze physical yi-Asia ne-Afrika qha. Luphindela, in the world ugcobo oluza physically ngumntu, eEurope luye ngomoya ngabapostile. uYesu olugcobo, anointing, anointed one, xa ibeka unyawo she anointing, xa ilala ushiya anointing. Uthe ephinda eJerusalem after Herod efile, wabeshiya ugcobo, anointing in Africa as a physical. Niyama nam? I-Asia uzelwe kulo uMaria, walifumana yonke into because u-Asia unumber one. Ungadlali nge-Israel. Umnombo kaKristu umaSirayeli. So zimbini continents ekumele bazifulfill the last plan of God. Mamela ke, from the two continents, i-Asia ne-Africa, scriptural speaking, i-Asia yona ayikwazi kuba uYesu abuye ngayo. Sivana? Ayikwazi. Asia nuhleka, abantu bam. I-Asia kaloku yile yona ezawugqibezela ntoni? Umdlalo. Hamba nam, hamba nam. Umdlalo waqalwa phi? eJerusalem. Umdlalo uzogqithiselwa phi? eJerusalem. Nikhona, abazalwane bam? Waqalwa lo mdlalo xa kuzalwa uYesu. Phi? Lo mdlalo uzawugqityezelwa kwi-second coming of Jesus. Phi? Therefore it goes without saying that ayikho icontinent enokuprepara ukubuya kukaYesu other than iAfrica. Logically speaking, ndithi uYesu khanga Europe, eAmerica, eRussia ngonyawo. Uzelwe phi? eAsia. Walendisha phi? Therefore iAsia ndithe izovala ntoni? Izozo. Therefore if ayo Asia, automatically yiAfrica. Yiyo lento ikingdom. Ibingeke ishunyayelwe. Revelation, sorry, Matthew chapter 24 verse 14, bekumele ashunyayelwe kuqala kwindawo yokugqibela eyintoni? Eyiafrika. That's why ndithe uDr Miles Muntu ndiyambulela, ubeyi-curtain raiser yethu. Otherwise ibingeke intshumayelo lakhe ibanjwe phaya ingaqalanga apha kubasiki bayo, Africans. Mamele, ndikuphe the heart of God, the mind of God tonight. Hamba nam, ndikuphe. Jongani amagqwirha namhlanje, obani? Jongani le message, akanakumelana nayo uSathana. Andithethi imigquzu iwalela apha entaneni. Neva le message, hambani nam, andisayikwayi nyani. Soyenza ngomso le bendizoyenza because ndifuna le nto anointing, bayazi uba ikhona. Hamba nam. UYesu, the name Jesus means the Savior, umsindisi. The name Christ means the anointed one. Yintoni anointing? Ngamandla kaMoya Ngcwele. P in Africa, where? In Egypt. Mamela, ungalali ke ngoku. USathana wahlala phantsi wathi, "Thixo, le yiphutha iyandigqiba, I can't move." Luselapho lugcobo, kwacaba everything bayenzayo iyaphumelela because of the anointing. Wacinga icebo uSathana, wayothwalisa uFaro wexesha lakhe. UFaro uqala owayesazi intambiso, wenza Egypt yaphumelela, kwaza igenerations zikaFaro, wade wafumana uFaro ongena history kayise. Xelelana abantwana ihistory yenu, because lo nyana kaFaro waqhathwa nguSathana, I believe wayengawazi umlando okokuba sesi-blessed sinje, isuka phi le nto. From the anointing waya kuFaro othile. Ningalwi ngothenteleni yam, ningalimazana izapho, mfana wam. Nanku uFaro, yambona uFaro owaqhathwayo, kuzodliwa i-anointing e-Egypt. Khawuze Faro, hayi, nanku uFaro. Khawuze Sathana, ndizamtyholi. Hayi, khawube ngumtyholi mani, awungomtyholi manyani, iyadlala. Yes, jonga, uFaro was so blessed. USathana le nto yenze e-Eden yoqhatha, wazoqhatha uFaro. Exodus chapter 8 from verse 20, ufunde, kuthiwa ngoku ekubeni emqhathile wamthwalisa. Le nto yokuthwala ayikhontsha, yaqala kuFaro orhotso sethutsa, ayiqalanga kubi intwalo, yaqala kuFaro. Nanko ke Exodus chapter 8 verse 20 kuya phaya, kuthiwa uvuke ekuseni ukumkani aye emanzini. Uyokwenza ntoni? Waseyiseva i-water spirits, lwadliwa ugcobo e-Egypt. Xa luzodliwa ugcobo, kuvuswa abaprofeti bobuxoki bayi-water spirits abasebenza i-divination yamanzi, banikwa amadimoni amakhulu ezi-ifo avela kuThixo. Kwenzeka njalo kulo Faro, wadliwa uSathana lwemkugcobo e-Egypt. Enkosi, God bless you, God bless you. Ungumtyholi wena, umzalwane. Mamela, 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 usamka ngoku. Ugcobo njengeoli isihla ezindeveni zikabani? Zika-Aaron. Yenyuka, kuthiwa ioli itheni? Yehla. Ayonyukanga ioli from the head of Aaron, yehle ngendevu yayezantsi ezinyaweni. Mamelanga, ne-anointing kaKrestu from the upper Africa ebengazonyuka because asiyidingi phezulu, yehla ke from Egypt. I don't know uba idlule kweziphi izizwe koMorocco you mentioned, but ilandishile i-anointing eNigeria. Yiyo le nto i-Nigerians zingathi ziphambili kunathi, because i-anointing like i-oil ifikile kwi-Nigerians. Hence noma uSathana ophinde wazilandela, kodwa ikuyafika intambiso eNigeria. Mamela. Wafika kwakhona uSathane, mawuzomnye ungazela bhuti isam khawuze mfundisi ukwenze nje uSathane. Wabona uba uSathana iNigeria zigifted yile anointing esuka phi phezulu kuYesu Egypt. Waya kuzo wathi, jongani nina, thandani imali, ndawunika imali yonke Nigeria, thandani imali. Lwemkuco ngemali. Guess what? From Nigeria luyephi? South Africa. South Africa. Africa, oh, lift up your voice and sing. Hosanna. Hosanna to highest. Hosanna, Hosanna to the King. Khani mna ndililandele ugcobo. Let me take the anointing of the Lord from Asia to South Africa. Eastern Cape. Yimani ndililandele namhlanje. Lolupho lugcobo sihamba ngalo Eastern Cape luvela phi? uBenny Hinn wodumo wathi mhla wayiqala ukuza eSouth Africa esenza miracles worldwide, wathi uThixo xa iplane landisha for the first time in South Africa, wathi uThixo, Benny, be cautious, this is the place of my anointing. Ungayifanisi le ndawo yase South Africa nazo zonke indawo ohambe kuzo. Be cautious, this is the last place of my anointing. Amandla. Hey, ababethiwa ndithetha abantu abanomoya. Yabona amademon, demons ngeke zimelane nale ntambiso endiyothula kuni, whether niyithathanga. But tonight I am releasing and tracing the whereabout of the anointing esihamba ngayo eSouth Africa. Ndiyilanda phi? KuYesu ezalwa eJerusalem, ekhathazwa nguHerode, ilandisha phi? eAfrika. Waphendula uHerode walakwa nguSathana, wayaphi? eNigeria. Waphendula eNigeria walekwa nguSathana ngemali, thanda into eziphambili eNigeria. Guess what? Ilizwe lokugqibela before i-anointing itshone lwandle alikho elinye, eSouth Africa. Ukuyiyeka kwethu izotshona lwandle. Jongani bangcwele. Do you notice ba in Africa, is South Africa if you are number one in everything in the world? Yeah. Nikumandi nase politics. Amazwe atsalwa lugcobo in South Africa. Oh, Thixo. The entire world into enziwa eSouth Africa ihlokomisa ilizwe lonke. Why? The place of the last anointing of God in the entire world is South Africa. Sithe izolo in the book of Isaiah 59 verse 9, verse 19, when the enemy comes like a flood, the Spirit of God will raise the standard against him. Bekumele uba iSouth Africa ibe kwi-top notch ye-Satanism. Bekumele baqala iSouth Africa ibe kwi-top notch ka-Antichrist, kuzovela the power of the anointing. Ingashakharikabusha akharo. Nditheni mani ndinganiva mani nonke mani ndiniva. Ungamntanam ungahleki, jonga uzawulimala. Ngoku andingomadikiza omqhelileyo, andingomadikiza o-ordinary. Jongani le anointing endiyilande e-Asia iphi ngoku? Suka push ashaka push. Mamelani, ndizothulisa loko hlobo lamadimoni ebe-operator esuka push. The last anointing. Mawuthumiyaleze. The last anointing. The anointing of the last days. A sugar bush. Ngoba le ntshumayelo ningayithatha ngokwenyama, kodwa imimoya of the world iyazi uba namhlanje esugar bush i-anointing ityhiliwe all the way from Asia to South Africa. Where in South Africa? Eastern Cape. Where Eastern Cape? Sugar bush. Sharabuka. Vamandla. Amamosha. Mamelani mani. Akukho ama-satanist. Andithethi South Africa. I-Afrika yonke le ntshukumo iyavakala phantsi kwamanzi, iyavakala phantsi kolwandle, iyavakala emthaphini. Akukho moya ongamelana nentambiso yokugqibela. The last anointing. Hayi, ngaba ndingandijonga ngohlobo endijongwa ngalo ngabantu. There is one thing I know. Jesus loves to this far. Let me tell you, mana hlala phantsi umzuzwana. Yona nto ndinje, inkaba yami lapha. Uwela nomfulana, ufike ekhaya, apha inkaba yam ikhoyo elalini yam esaphuka nduku. Bayalwazi olu gcobo, nawe sugar bush, olu gcobo. John, noba usenyameni, uThixo uzoshekisha tonight. eYurophu ngogcobo, iAmerica ngogcobo. Only two continents, Asia and Africa. Ndithi kuni uAsia sisiphelo. Ayicingi i-anointing ye-preparation ye-second coming of Jesus ibe se-Asia. Ingasoze i-anointing yokuprepare uKristu ebuya iye kwindawo ezinetyala kuyo, colonialism. Jonga, I am revealing who I am kuni. Andaziwa, but go everywhere, ask amademon, ngubani uMadikisa? What is the purpose of my being here eSugar Bush? Ndizoklenza indawo yenu. Ndiphethe anointing eklenza zonke izinto. Konke ukungcola kwale lali kuyaklenzwa tonight. Apha inyathele khona intambiso kaYesu. That place will never be the same again. Ingumlilo lento ilendishe Egoli yabetha ngumama. Ithe xa ifika i-anointing ilendishe, because into is either ilendishe eDurban, ilendishe eKapa, ilendishe eGoli. Yaqala eGoli, Gauteng, indawo yemali. Kwacaba bike yahlala apha eGauteng, umoya wemali sozuphela. Athi intambiso anokuhlala apha. This place is full of the love of money. Gauteng. Yagudla ulwandle. Yathi Durban. Xa ifika eDurban, yathi lena indawo indawo yokuzala. Ndingahlala apha. Ndingahlala apha. Ithe seyihlele eDurban, yakhumbula uIsrael wase-South Africa, uXhosa. Ithe seyihlele intambiso eNatal, the place of birth, kwakhona into ekhumbuza uThixo, uXhosa kuThixo ngoIsrael. Andixoki. God told me, uthi isizwe sikaXhosa ndisithanda ngathi nguIsrael, but siyandiphoxa. Sithanda ukunqula izithixo. Uthi Madikisa, ndiyawathanda amaXhosa. Yiyo le nto ndathumela uNtsikana awaqhuqhe inkwethu, awafaka umoya. Kodwa amaXhosa selethethile uNtsena kaGaba, abuyela kunqulo lawo lezithixo. Wathi Madikisa, ungandiphoxi, ndikuvusa emaXhoseni. I want to remember my nation. Endanika uNtsikana iwonga negunya, kodwa uhlanga lwam olungamaXhosa landiphoxa, lathanda unqula abanye uThixo, landulahla, landujikela. Wathi intambiso ijongo ngolu hlobo, intambiso ijongo ngolu hlobo, ayihambelani kude nepolitics. Uba ngaba indoda uMandela akekho yedwa, there were Zulus, there were Sothos emzabalazweni. Kodwa xa kusayinwa ekugqibeleni kwakhutshwa indoda Eastern Cape. Politically uThixo uyasazi, even spiritually God knows. Eastern Cape ibaton ekukhulula iSouth Africa, as God did ngoMandela. Even spiritually Eastern Cape izokhulula the entire South Africa. Nabuyapha amaXhosa asezindaweni, politically amaXhosa nabuyapha. Go to Fresh Start, amaXhosa agcwele phaa phethe. Go I'm not tribalistic, I'm spiritual. Ndithi lalani if niyathanda, but into kaThixo isezandleni zenu. The anointing endihamba ngayo is not by mistake. Jonga, hlanganani nonke nibuze ama-satanist ngobomi bam okokuba andizame kanganani ndiziselwa iinkabi to kill me, ndiziselwa zonke iintlobo zengozi to kill me, ndifakwe yonke intlobo ye-poison to kill me. There is nothing ama-satanist oMzantsi Afrika angayenzanga trying to kill me. Ndingowecebo likaThixo. Cela bathandaze ba-anoint. I want to anoint esuka kuso abathandaze izandla. Ndinike le nto. Ngoku umntu ayifuna uzoyifumana is for free. Dlali namhlanje. Jonga, ningadlali ngale nto nina. Xa benicaphukela noYesu wacatshukelwa. Sanifuna ukuthandwa mani iphethe into igospel nje. Andithandwa mna. Mna don't care. I'm one man out, come what may. Ngeke uhambe noThixo uthandwe ngabantu. Thanda kwabantu ulahlwe nguThixo. Rabosha. Hey, ngivamandla le nto. Yebo mama bam. Kamnandi lale yam nangu sister wam. Nangu sister wam. Ilali yam nesugar bush sidibene apha. Namhlanje ndikhupha ugcobo ekhaya. Ndifuna ama-satanist ale area yethu. Abantu abasandifumana mna ndiyayidlulisa i-anointing kwabasekhaya. Ungasali mama, ungasali, ungasali, ungasali. Ningahleki ukuthi jongani andingomntu ngoku, sivana? Jongani andingomntu ngoku. Ndingathetha mfana ube one word ulimali. Sivana? Watch carefully, akudlalwa ngoku. Ilali yenu bephakathi, but the anointing efika apha sizobulala abathakathi, sizodestroya ngale ntambiso i-witchcraft. Nizawufunda, nizawusebenza, nakha amakhaya. I-witchcraft namhlanje ngale ntambiso siyayitshabalalisa esugar bush ngegama likaYesu. Ndiyabasiza labathwasayo. Hey, nditshalenje amathwasa. Ze nijonge sugar bush. Bonke abathwasayo kuzoba njani after this message? Uyabona ngoku ndiphume esikolweni eManfreya. Oko ndilwe nabantwana besikolo abaphethe amadimoni okuthwasa. Le ntwaso ayinathixo. Ndiyabaxelela abathwasisa abantwana. This is the anointing. Othandayo makayithrayishe. Namhlanje ndiyayikhulula the anointing. Thatha. Thatha le ntambiso uhambe. Thatha. Take this anointing. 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 The anointing of the last church. The anointing of the last church. The anointing of the